Ne demek o? Mutlaka
주제를 우리가 한번 남겨뒀으면 그런 거 있죠. 저거. 아 참, 무슨 방송이냐? 우리 그냥 한 명만 들었을게. ¡Gracias!
Бризди, бризди, бризди. Бризди, шамандай, қазір үш адамды қалдыру керек, мынандай адамдарды шығарып жіберу керек. Шапатлаш. Шапатлап шешіп аламыз бәрін. Мынандай біздің балаға. Біздің балаға шапатлайық. Қосынбектің баласына. Әлияның баласына. Нұржаналдың баласына. Құсыраның баласына. Әлияның бөркі болған парғат мұғалімге. Салауаттың баласына. Бір ергек болып, өзің үнерің өзіпкен ән тарғын мұған деп бөріп. Қарғын әрге күрімдері, қарғын әрге. Мамана, үш атана шығақ, жылай іші. Өзі қаны емен, қаны үшіне. Үш атана. Үш атана. Жаңа, жет адамның, алты адамның ішіне үш атана. Қаны үшіне, қаны үшіне. Қалеуші, үш адам шығар, Қалеуші. А, кім? Мирбек үш адам болады. Қатнас ұшылардан үш адам шығар. Бір адам, бір адам керек қайтмас. Бір адам, бір адам, бір адам, бір адам. Жаң, қатнас. Бұнда үш адам, үш адам ойналынан қазір, мамандан қосып қойылар, сөйіп жақсы ойнаған адам, бірінші орын, екінші орын, үшінші орын берді. Жақсы ойнаған адам шығып кетеді. Жақсы ойнаған шығып кетеді. Бірінші бірінші орын алу керек қой. Да, жақсы ойнаған шығып кетеді. Амет, түсіну керек. Екінші қосы тайланың, төртіңізді. Төртіңізді. Төртіңізді тайланың. Екінші қосы тайланың. Екінші қосы тайланың. Өне берің? Өне берің? Өне берің? Өне берің? Құдарайым білемі, ал кәс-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 кә
А там мало. А не пой, а то не пой. А не пой. А не пой. А то стань. А сама это мне. А то мало. Приметная слеза. Меня солнце. Әне, тұныштырай ғым, тілек айтар атана тілек қал. Құрметті ұстаздар, құрметті атаналар, менің сондай жүрегімді жарып, қабырғамды қарсы жарып шыққан перзентім, Кенжебаев сұлуға, Кенжебаев сұлуым, мен сұлуым деп айталамын. Құрметті атаналар, әм менің перзентім өзіне сұлу. Әм менің балалары, қызлары өзіне сұлу.